Abone éyong moan ayong a wu, moan ayong a wu. Moan ayong éyong a wu, waa bele ki waa bele ki a bo deba. Moan ayong éyong a wu ne wa bo deba. Deba. Donc bi ne nsik. Voilà. Éyong wa wu, ne wa bo deba moan ayong. Éyong moan ayong a wu, wa so bo zama. O bela bekara. Da le ba zo mvet éyong moan fam a wu. Tu vois? Donc da le ba zo mvet. Nous aussi bien mais amu ba zo mvet éyong moan moan fam a wu, moan ba amu ena mvet a so bioko. Abo mvet tanga. Ya ba zo mvet amno embo da zunyi nga vo bwa be nga vo bwa mbeng akara yue nyi mbeng aye ne mbo de ba zo dango abala ye na ye no bo e de be kuma no embo da bo li umbus ba bo ta bo ne ni le ku yo azo yo aku bien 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 mais o ba de embo nya ko bo ngon embo nyi ah ah mi ta ngi mi suivre mi na mi ti mi to bo pe. E ambo tarbam e a Joan Africana mebe an zama mebe ango ton bwana ba firikara ankoro na me ya sara eki ndembwana mamta. Je te tire mon chapeau. Très intéressant, très très enrichissant. Très très enrichissant.